Ginmur kombong dubo, ginmuré sar sar dubo. Anu dítaga duboné. O kangka. Bírduga pun pun duboné. Lígang maksong suduboné. Kumríksudung video kané takam réngam lopé, silo kané video sopé. Silo gídung réngama Majuli Noya Bojar sopé. Ngolukké Mising Dírbí méboné, ngolukké Mising Dírbí mébola, lekem aipé tatpo taranpé, ngoluk Mising oinitom anunitom tomna, amin gíné, ngolukké onathar mopun, Lolit Pegu sir mé silo ajjoko ríksudung. Silo Lolit Pegu sir ké tatponé gumukki ngolu réngama, leke bíkké tomnam, oinitom anunitom banjoko taiyeko, émnagom oinitom anunitom kídém tomnam orapé popé ngo Lolit Pegu sir mé, Dilip Taid Official YouTube channel sopé ajjoko kumríksunam kuipo. Sir mé kumríksudung. Kumríksudung. Sir, ésangol adung? Ésal dung baru. Ngo nom longkungko ríksupé émna aipé excited la dungai. Kintu silo finally ríksula sir aipé mépodu. Nomsin ngo ríksula aipé médung. Odokké sokki ngo Dilip Taid Official channel sém ngo ang asagém séglíkdung. Aru sémpé turyara dup lagidak. Bí ngoluk Mising édém bin singer kídídém kangkanopé léngkan subola. Sé ngoluk Mising réngam sém, Dírbí mébon opem, appíngém pupo jarpol dubola dopé, sémpé ang asagém ségla dopé, aru buluk Dírbí bírpénam angém pítala dopé, sémpé ayangko bitek émna, ngo runé kolopin kumpalíkdung. Sir mé ngo tatla gídung, Mising Dírbí mébola, anunitom, oinitom aipé lekem tomdung émna. Sir, so Dírbí sopé na, nitom tomko ara sopé nolukké gangkan. Ajjoko bai nolukké mane সাংস্কৃতিক পৰিৱেশ dungane nolukké rade. Ngolukké asol, ngoluk obí asolote ngom ajja koka dobo, oji dobo, ngo iyawar tu. Niyup do mane bí, nitom gokki, édé odobong bulukké mane dhorok, ei gramophone recordot bulukké Parvati Prasad Baruar git ékké dudak tu. Odokké logote ngoluk Mising agotké Kaje Kaje Rengama, Porikolo Kaje émnam mane dhorok édé Muidor Pegu buluk, Bimola Dole buluk mobonam, édé nitom kídídém mola mola niyup dungana, odokké édé Parvati Prasad বিশেষকৈ Parvati Prasad Barua ké git mane dhorok Gorokhia Hero, Gorokhia. Édé gan kídídém, odok bulukki ngom mane niyup dungai. Édém bulum talai kasong, édé ngo nitom kínggím mébokang, nitom monam sém kínggím mébokang. Émdagom sin, lédulopé ngolukké mane édémpé gan monan পৰিৱেশ kama. Édé olude support, odo prothompé ngok mosangar pora ekdom support mangai. Porinam dém support daga bona. Poripé lagiye. Nitom mogol gígotom kabamaye. Nitom mogol dudak do kapin no porinam dé aila maye émnam ngolukké ভুল ধাৰণা এটা আছিলে। Édém pinné dungane na. Aru logote ngom mane dolung tanié prai ngom mane aipé mémangai. Kapéné. বিশেষকৈ ngom mane ganém mane mébola radio lok ngom mane duggo duggo ngolukké radio dolu dé etangko dungai, akkongko dungai. Odo ekdom dugdana tatdungai. প্ৰথম শ্বিলঙৰ পৰা প্ৰচাৰিত আৰু এদি গুৱাহাটী বকে প্ৰচাৰিত। Édé oinitom Baneswar Dole bulum monam oinitom kídídém tatdungai. Odokké bong mane talla okkom tatgap tungaji, édém mane lodi sém ngo modung akunena. Édém bulum prai tanié bulu aipé mémangai, odokké ngo ene algi kolo, guru raki kolo, nitom mulam mol dudak, édém bulum talla mane ngom sekai sekai pagolei nam dungai. Aiye réngama, silo ngolukké Lolit Pegu sir ké tatponé gumukki, radio center do, Dibrugarh radio center tomnam, anunitom do. Ginmur pola adubone sir. Édé anunitom dém sir ké tatponé gumukki, ngolu silo banyako tombitek émna sir mé kumpal. Dibrugarh radio center do prothom tompongka, odok lédilo ngo Ginmur émnam cassette do ngo tomka, Kitish Baboi ké produce nam Ginmur émnam cassette do, Kitish Pegu. Ginmur kombong dubo, ginmuré sar sar dubong. Anu dí taga duboné. O, kai kai. Bírduga pun pun duboné. Lígang maksong suduboné. Ginmur kombong adubong, ginmur sar sar dubong. Ginmur kombong adubong, ginmur sar sar dubong. Anu dí tak aduboné. O kangkang. Bírduga pun pun duboné. Lígang maksong suduboné. Gumrak maksong suduboné. Oye kangkan kayuma, ribiga senggayuma, ribiga senggagela, gumrak maksong suyuma. Oye kangkan kayuma, ribiga senggayuma, ribiga senggagela, gumrak maksong suyuma. Tasudune tasumane, kasudune kasumane, oi kangkan kayumawa. Ngoké asina punawa. Kangkan ngoké légaye, ginmur kombong adubo. Kayum ngoké légaye, ginmur sar sar dubo. Anu dí tak aduboné. O kangkan. Bírduga pun pun duboné. Lígang maksong suduboné. Gumrak maksong suduboné. Lígang maksong suduboné. Thank you, sir. Sir, supak kapé, okokom gera dun ajjoko. Réngam kinmodé kai nok tu akel lekkem appé kangkiné tani dungai. Silo ngoluké Lolit Pegu sir bí okokom gera dun ajjoko réngam kinmodé. Ngo tu silo Noya Bazar sopé gídung sir kokom. Siyum siro ngo, Sankardev Sishu Bidya Niketan Ratanpur Miri M Noya Bazar émnam sé niketon so ngo, teacher pildung, acharya pildung. Acha, music, music loin dung, aru subject teacher loin dung. Odok lédílo ngo sé Ujoni Majuli Sangeet Mahavidyalaya dok ngo principal pildung. Solaila dung, ko koném, nolu bulu appíngké ayangki. Ayangki, ya. Réngam dírbí légapé sir bí ager gela dung? Dírbí légapé mane édí ngo gera du ngo lusulamang. Ngo édí ko ngo aipé ngo gera eji lusulamang. Kintu ngokké méngké ko dung, méngké ko kadung. Ngok réngam sé, ngok réngam sok dírbí sé pupojar pop lagi, sé dírbí sém, té dírbí sokki ngok Mising opíném ngo mopuso, ayangarné, bettariané, opín kísapé léngkan sula dopé, ager gerpé mílo, édí édí ko ngolu méngké kapé iyeji, aru édí ager ngolu gerpénam piyeji, édém ngolu, ngo méngkal kangkídung, aru Rune bí édíko gerboya song, édém ngo kinsulamang, ngo asin ko méngkídung. Rune ayang ko sir lagidak. Ngolu sin sir kolopé asin aseng aseng lidung, sé ager sém sir bí aipé lédulam kopé bottapé gerbomna. Réngam sé Mising dírbí mirem nam légapé ager gera dulang kalang kamna. Sir Dilip dare pise sém karak dile dile. Ngo kadak. Sir sék sék nitom morom katak. Supakpé, Ayodhya dolékém katak, dristi rekha dolékém sin katak, odokké deko atí atí éré Nurulmoni Panyang, odokké Anju Mirikéém katak, odokké, ki asile, Bhonti Pegu. Bhonti Pegu. Pegu. Supak aro anu nitom akoté sir. Thik ase. Sé supakké mopénam sé, ngok ménggésunam, ngok baboi, Pradip, Migang Pradip Pegu, bí ngok guitaror guru, guitar bí kolok mankaisuka. Odokké motu énéba guitar ém sin odokké mankinmang, émdaggom sin aíké scale dém sogapsugela, chord kídídém talot ngo enei aíké mansu mansula mola dobo néna. Odokké bí kínggípé ainé taniko, bí ngolum kokadakkobo kapé gígé bob lagidakji, kapé nitom mob lagidakji, oko okolo kapé momílo aidoji édém bulum mirila ngolum, édémpin meeting meeting no gígo bola moboka. Supakké mopénam dé bík সংগ্ৰামী গীত এটা আছিলে। Lígangé kai kai émnam do. Apugém dontok yík émdopé, iyém anjumtok bíng émdopé. Apugém dontok yík émdopé, iyém anjumtok bíng émdopé. Yokmo atudém ígínpé koklíksutoka ígílo. Lédílo asípé pínam yoksadém supak no angpítané Mising yameko. Supak no angpítané Mising miyumko. Supak nom osopé padaggom patum lamang. Supak nom mugling odaggom otum lamang. Supak no sipénam pésomang. Kéngér dayok, nom supak lamkubela bukko kiti tomna ménmíndung, no tíkutsula talang odo pattoka. Sé mopíso aigopíném léngkansunané adi adung silo. Aru bottana kínggípé yirganna agom kodung. Ngo mane sémbikang asolote ngolukké bulu léddak ngoluk dolung murot dukanak dudak, odok mane tulang détak apna mílíkdak néna. Sisa dém bomgela ngo tula rékap gídak. Édé ngo athona ro bomdak, athona bomna gídak, athona ro ngolu guta poisa ro bomna gídak, odokké mane sisa dém tubla tubla tal milai milai ngo mane mol gídak bo néna. Gídak dém idinakhon mane bolo mane dukan ring mar tuppor to néna. Botol lo. Botol lo supak okki bomyikun tular. Sisa botol lo. Sisa botol lo. Tuppor to. Édém ajak botol do asa bosor gam dakana. Édém ekdom tuppor to. Tuppor dak doyam odokké mane ngo bele ako belem mahajon belem kungkup aisu do boyam. Botol ko yalen payam lang. Édémpé mane ngo ekdom ngom jene tene no kaito ngo mane poisa mane nom lédípé bikupé. Té mane ngom botol sém bipongkui, ngo botol poisa bomta ma ngo ato nongko bomtak. So ngom poisa tulang ko bipongkui émna bomna gíkuna. Ukum to édém bomna biya to kone na. O bí kadagai. Kami kami dagai botol sé ngoluk kema dém bidak dam na. Odokké édém bana asolote ngo, mane prai ngo oinitom sém édém, oinitom mane nitom sém na. Nitom sém ngo kínggípé mébodagai, aru mébola ngo édémpé sorsa dogém, édémpin dek bohut ghat songhat ase. Aru silo ajok lulai sir bí lédup luinam ngolu, rongkat kídém. Odokké sir bí nitom dém mébodagai, dírbí miremnam légang. Nitom dok baire sir bí okkom aru mannam atí atí mandungani? Mannam ngo, mannam ngo dumdum mandungai. Acha. Odokké aru ngo mandungai, prothom mankasuna ngo Kamalabari Majuli College bo dudak do. Ngo mane mandolin. Acha. Mandolin ko ngoluk ajon nokkém pato. Bí ngom aipé méla ém bitagai. Ngo mandolin dém mankaisuto. Mandolin him manka. Odokké tar pisot bolo mane dhorok dírbí kéba lokkém na mane dhorok bangke dírbí kéba lokkém na mane harmonium ko raka. Acha. Tate harmonium dém dudin ko kogela mane mankaisuka. Rebu sekai kolo harmonium ko kadegi mano. Kínggípé mane aisugela ngo eneka mankaisu na ai késapé kamangai. Kamangai. Odokké prothom Majuli College bok ngo prothom pé paponam scholarship dém na. Guitar asong ko raka baru. Oh. Odo sir iddan guitar asong dam? Guitar asong dam, odo mane ngolukké mane khub kom aru 700 loksin pada, ngo 700 lo rekana. 700-800 lok padungai. Édé 700 lok renam guitar dém. Ngok kínggípé mébonam mane hikainam. Aru ngok mébola hikainam. Ei kínggípé réngam sok kínggípé dírbí dírla bijoné, yalo mojoné, kínggípé nitom mojoné, appíngké tatganam, appíngké aipé ménam, ui amolop gíkuné, Mrinal Doley mé. Oh, Jomit kai. Jomit kai. Bí kínggípé mébokang guitar dém, odok ngok kolok guitar dém hikisuto bí. Acha. Hikisugela bí ukum dém gípodan nangkula ngom mane ekdom guitar dém na latum bipé lagi émna, bí anna bí dém kangkanopé bí lulígla ngom ngok kolok kokang. Édémpé ekdom ngo prothom pé bilíng mangai, kintu bím ngo aipé mébola, kodém aipé mébola, bík jitu bík mébodém, agroh. Songitor proti jitu bík ধাউতি aru jitu bík jitu আগ্ৰহ, সেইটো মানে ngo ekdom একেবাৰে কিবা সহ্য কৰিব নোৱাৰিলো। Acha. Aru ngo mane ekdom একেবাৰে ngo নিজৰ প্ৰাণটো বুলি পেলাই bím অৰ্পণ কৰিলো, দিলো। Aru bím mane ekdom ngo mane poisa moi lato, poisa mane dhorok bulu, poisa 400 bole sole nilík kangku nang, kintu nohoi ngo ei বুলি নহয় aru bí ngo ngom nang bitak. এনেকুৱা ধৰণৰ। বিনিময় বিচৰা নাছিলে? বিনিময় বিচৰা নাছিলে। এনে bul nilík bitak kuna na baru. এনেকুৱা ধৰণৰ, জেলা sol nilík bitak kuna baru. Édémpin mane gasum gongke mane dhorok okka edung. পাছলৈ bí ngo mane ekdom বহুত ভাল পালো আৰু সেইটোৱেই ngo নিজকে success বুলিও ভাবিছিলো যে bí যে ভাল এজন singer হ'লগে, bí যে ভালকে গাব পাৰিলে, odokké bíkké mane অদম্য bíkké mane ekdom কি আছিলে, প্ৰতিভা আছিলে। আৰু এই প্ৰতিভা বিকাশত যে bí সম্পূৰ্ণ মানে ekdom bí অগ্ৰগতি লাভ কৰিব পাৰিছিল। Kintu sékointu lulamang siloi siyésong, yampo siyésong, sékom édílo runé bí gíbo ikusong sékointu lulamang. Gotike bí gípong kangku, bí gídak do, mane ngo gídak kuro do, bí sidak do, asin sé kínggípé duk kang kintu. Aru silo ngolu sokké sir asé lidungi. Bí atmai jotei tako kang, na, bí sidak gom, ui mamo pura gom. Mépola dungkalang. Aye, ngolu sir ké aru nitom aye. Supak anu nitom banyi ko tompito. Nitom sir. O nitom dém ngo, asolote ajja ko tompé, baru. Oya di toke. Kopa gao dém létuna pémayo bongka. Adi toke Kopa gao dém létuna pémayo bongka. Adi doké ména mono métuna pémayo bongka. Dina pari dumar dém séko mono sumbi dune. Pari pari miksi dém séko mono dibi dune. Oiya. Apin dokin suma dapé apin légang kamangaye. Apin dokin suma dapé apin légang kamangaye. Oinom kangkinsumadapé, oinom légang kamangaye. Líné pari dumar dém sékom oino sumbikané. Pari pari miksi dém sékom oino díbiduné. Oiya. Mingém ngo kumríksudung. Ngok tani sé silo Dilip kaiké channel so nitomíkké ganakké modung. Édém appíngé réngamé momur moyar dago méinsula. Kangkano appíng réngamé tatbila. Aminé Srimoti Onita Pegu. Lolit Pegu ngo nédéna. Ngokké ao anyiko. Tatdungai. Tatla appíng. Yame dokko modaga, odokké ngonyi anyi pagé édémpé gídunga boi. Oko supak kapiyé bon odokké ngokké ao ko monoko lenka bona odokké Pitom bí. Lékopé édémpé baru tomtomang dé. Odokké olo tolo gíla anyé bí dumdungko mandungai, ngo nitomko modungai. Dírbí sém aipé aipé médang ngo. Ngo mokiné tokumang, okai dak doko molangai tokumang. Asin sokai monamau sém todagomé topaksumang. Asin sokai monamau sém todagomé topaksumang. Oye kaban banyamílo, oye kapak sudak boné. Élé Adi arang élé gasi galongé, gasi galongé. Nokké agom payamíla along asigé, along asigé. Okom donam doboné, okom tínam doboné. Okom donam doboné, okom tínam doboné. Asin abé médéyamé, lengapko gakap lukdagbo. Élé Adi arang élé gasi galongé, gasi galongé. Nokké agom mayamílo along asigé, along asigé. Odokké sokki ngo Dilip Taid Official channel sém ngo ang aségém séglíkdung. Aru sémpé turyara dup lagidak. Bí ngoluk Mising édémpin singer kídídém kangkanopé léngkan subola. Sé ngoluk Mising réngam sém, dírbí mébon opém, appíngém pupo jarpol dubola dopé, sémpé ang aségém séglíkla dopé. Aru buluk dírbí bírpénam angém pítala dopé. Sémpé ayangko bitéi kémna, ngo runé kolopin kumpalíkdung.